Gadanan sarong drug personality sa Daet Camarines Norte, makalihis mapuli sa riribayanin putok nin Badil ang pigkondusir na buy-bust operation kan Regional Drug Enforcement Unit kan PNP Bicol. Binisto ang suspetsado na si Merlito Baita Jr. na residente kan San Juan Bao, Camarines Sur, asin pigkukonsiderar na high-value target kan mga otoridad. Nakumpiskar sa sospek ang nasa 1,000 gramo nin tigtutubudang shabu na kinakarkulong nasa 6.8 million pesos ang kantidad. Budol money asin kalibre 45 na badil. Mientras tanto sa Banwaan Manin o Campo Camarines Sur, arestado man ang sarong street-level drug personality sa isinagibong buy-bust operation. Dati na subuot na dakop sa parehong kaso ang suspetsado, alagad liwat ining nagbuelta sa iligal na transaksyon. Armado man subuot ang sospek nin kalibre 38 na badil, asin nakuapa sa iya ang 7 sachet nin pigtutubudang shabu asin iba pang drug paraphernalia. Sa presente na sa kustodiya na kan Ocampo PNP ang suspetsado para sa maninigong disposisyon. Dapat kung mahuli talaga sila kasi marami kung masisirang mga kabataan o mga nasa major age na nalululong pa rin sa drug. Yung sa excess level sila ang nakakapakalat yan eh.